Nomati constituency keparlo kachethang klong Hurnatpi athan along kedamtang 2015 aningkan pen labangso Hurnatpi athan along kardom kardi asai dengponbom vangbomlo. Labangso Hurnatpi athan along kaprek kaprek arnam kardom kardi abangphu abangphi angtan pen sitame irui pen ephong Hurnatpi athan along nangkachardomji aphan vangbomlo. Labangso Hurnatpi athan along arnivang kardom kardi asai kedengver abangphu Phu Singnar alangli jongjong ahin pensi Hurnatpi athan along mondir sitame kimrangponlo. Lapen labangso Hurnatpi athan along kardom kardi asai sitame angton pen chepatirpiponbomsi vangbomlo. Laso ajok Nomati MAC mate EM Ritesh Enghi sitame solar panel pen danglok penang cherap chetodunlo. Lasonsi ajak keding pen Phu Singnar alangliphan amang along kethan atengsi Thong Nokbe akarjong aphan tirim chingduk nangji pu kethanver ajoksi labangso Hurnatpi athan along Thong Nokbe akarjong aphan tirim kachingduk asai kedengpon ahut Karbi Anglong Live athengno sitame Karbi Anglong arat atum do-an Thong Nokbe akarjong aphan tirim chingduk akenangsot pusi thanpon. Pini itum Karbi Anglong Live team pen ladak Hurnatpi athan alongsi dolo. Ladak penang aningkan pen ladak labangso Hurnatpi alangsun, labangso kardom kardi, labangso arnam kekroi pame abangphu lo, Phu Singnar alangli penang aningkan pen ladak labangso mondir alongsi alangli menasi kiting kerang pen chenglok, penang an labangso Hurnatpi labangso athan alangli kardom kardi pen chenglok, penang kechepaduk ason dolo. Si alangli non thong ilitum Karbi aphurkimo along, Ronmai labangso aphurkimo along ilitum akuru lo mate ilitum anokbe lo, Thong Teron alangli akai alamo aputhak mate non pirthe nangkesun alangli amang kaheman aputhak iti thini nangthandunji, lasi alangli pen laphi si avi. Kardom, Karbi Anglong arat do-an, pirthe keding, sarpi sarpo atum tame, yo nang, itum lahei methang arnam, ite, tirim lo, lasi, itum karcho, piji kedet, pen, pindeng sumpot taman me, apen la kecho kejun aron tame, jo pirthe nangsundet pen nangputa, man me pipe, itum la, kudam bote, thong ke, itum arnam tirim lo, ta, nangputa archo abang ave, apen, than abang ave, lasonsi, bang ahemphu, thong ta chipudetlo, majok ta nelitum aphan, Karbi atum Karbi atum ke, nangta nangcho abang ave, nangpi pajir abang ave, lasonsi bang pe di pen tame nang aphan nangman nangpe pe di bang. Nelitum aphan jo, nangtum pirthe along, nang Karbi Anglong arat do-an tame, nelitum aphan majok ta phurkimo nangkethan abang ave, nangcho abang ave, si kethan lasi, nelitum aphan nanghai nangpachengdak, nangpipon tha, nangpi tha si, nangpi, lasi nangkethan. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live.